Misie Benoît Jolicoeur, bonzour e bienveni. Mersi ou'nn reponn prezan a nou lapel pou sa gran some de Rodrig 2025, organize par la RGEA. Alor, antan ki enn figir politik ki'nn kontribie a debi lotonomi, dir nou ki ou linpresion lor sa some la e ki ou panse pou lavenir de Rodrig. Dabor, mo panse ke sa some la, li enn bon linisiativ pou nou kapav, kouma dir, met sur le tapi enn size, enn size inportan, me ki petet pandan lontan, inn enn size tabou, ki nou pa oze koz li, kouma dir, enn pese, si nou koz lindepandans. Dabor, mo krwar tou pep, hein, tou pep ena drwa a lindepandans. Se enn zafer ki inskri dan tou pep, hein. E Rodrig, dabor, enn pep ki ena enn listwar, ki ena enn kiltir, ki ena enn mantalite viv, donk ena enn popilasion. Donk, nou, kom tou le pep di mond, se enn drwa ki nou ena pou rod nou lindepandans si nou anvi. Me anmemtan, kan nou dir sa, nou bizin kone, kan nou dir nou indepandan, ki sa ve dir, ki sa demann nou, e ki nou responsabilite, e eski se reelman lavwa, le semin, pou ki nou popilasion viv pli bien. Parski lobzektif final de tou striktir, de tou politik, de tou sanzman, se pou aport plis de bien-être a lapopilasion. Se sa. Kouma dir, le non, indepandans, lotonomi, federasion, tou sa, tou seki nou kapav dir, seki nou bizin rode o depar, se ki bizin fer pou ki nou pep viv pli bien. Donk, kan nou dir lindepandans, e mo kontan ki dan bann konferans, bann la inn soulev sa, lindepandans o nivo striktirel, o nivo legal, o nivo institision, li demann osi enn lindepandans ekonomik. Mo krwar se tre inportan. E mo anvi dir osi, kelkeswa le stati ki nou ena, li inportan ki sak pep kapav prodwir so manze, prodwir so bwar, pou li kapav viv korekteman. Donk, mo santi ke a Rodrig, nou ena ankor boukou semin a fer pou ki nou atenn seki nou apel la souverennte alimanter, pou ki nou kapav manz seki nou prodwir, pou ki nou later, nou lamer kapav nouri nou, e pou ki, zisteman, osi, sa later, sa lamer, li kapav nouri bann popilasion ki nou vwazin, Moris e lezot pei dan larezion. Donk, mo panse ena enn gro travay pou fer dan sa sans pou ki nou prodwir plis, nou fer an sort ki nou later li vinn pli prodiktif, parski se vre, nou ena boukou later agrikol a Rodrig ki pa pe servi kouma bizin, ki pa pe prodwir, alor ti kapav prodwir plis. Alor souvan, dimoun finn dir, be, pa kapav prodwir dan Rodrig parski pena dilo. Donk, se le gran, se vre. Se vre, lirigasion, lo, se enn fakter inportan pou nou kapav fer later prodwir. Nou pa kapav prodwir si pena dilo. Me selman, mo anvi dir ke azordi a Rodrig, lo, li pa linik problem ki pe anpes laprodiksion. Ena osi enn problem dan Rodrig ki nou apel mindev, dimoun pou travay. Sa se enn gro kestion, e kan si nou pe koz lindepandans, e seki tre inportan, se ki nou bizin retrouv le sans du travay, le sans de lefor pou prodwir. Mo donn enn lexanp personel. Mwa, mo ena enn bon later agrikol, mo ena delo, mo ena fer enn reteni koliner, me mo pa gagn dimoun travay mo later pou fer li prodwir. Se mo pli gran sagrin, se mo pli gran problem, le pli gran defi ki nou ena pou travay later. Donk, mo panse ena enn gro zefor ki nou bizin fer pou ki nou retrouv le sans de lefor, le sans du travay ki nou bann gran dimoun ti ena. Nou bann gran dimoun ti abitie travay pou zot kapav manze. Si pa travay, pa manze. Me zordi, seki met enn frin a nou, Seki nou pe fer, se osi enn sistem gouvernmantal, enn sistem de proteksion sosial ki kelkefwa dekouraz lefor. Mwa, mo redir ou mo lexanp personel, mo pa pe fer okenn diskour politik. Mo ti ena enn dimoun travay kot mwa, mo dir li vinn travay kot mwa. Li travay pandan 2 zour, li dir mwa, ou kone, mo bizin ale parski si mo kontign travay kot ou, dimoun pou dir mo pe travay, mo pansion NF pou koupe. Donk, li prefer viv lor pansion ki viv lor travay. Alor, pou nou koz lindepandans zordi, nou ena enn gro travay pou nou fer, pou ki nou redonn noumem le sans de lefor, le sans di travay, pou ki nou prodwir, pou kapav nouri nou popilasion e nouri bann popilasion ki nou vwazin. Donk, se enn gro defi, sa. Si nou, tou sa bann desizion ki nou pe fer la, si nou pa atak sa problem de prodiksion, de souverennte alimanter, be, kouma sa Malgash la ti dir, akwa sa ser ou gagn liberte, apre ou fin? Alor, apre tou seki ou'nn dir, ki konsey ou kapav donn sirtou lazenn popilasion pou koumsi fer fas a sa problem de prodiksion la, sirtou bann zenn, ki ou mesaz a bann zenn, ki ou propozision a bann zenn, parski nou, kouma ou pe dir, ou bizin mindev pou prodiksion, e kouma nou kapav ankouraz lazenes pou kontan laprodiksion, kontan later, retourn a lasours, me amenn li, biensir, dan enn fason inpe pli inovan. Ki ou mesaz a bann zenn Rodrige? Alor, avan mo donn mesaz a bann zenn Rodrige, mo ti anvi dir osi, pou nou kapav atak sa problem mo pe dir la, li osi enn problem institisionel, enn problem gouvernman. Mo'nn koz ek minis yer, minis Subron ki ti la. E mo'nn dir li, kan li dir ena 10 000 dimoun ki lor lalis povrete dan Rodrig, bizin gete. Bizin get bann kriter. Kriter ki pe servi dan Moris, kriter dan Rodrig, li pa neseserman parey. Donk, mo panse nou bizin revwar sa kriter ki nou mete kom povrete a Rodrig, de reget li pou realite Rodrig, e nou bizin fer enn sistem kot nou aport led sosial ki ankouraz dimoun travay pou li prodwir. Li bizin enn led a la prodiksion, non led pou ankouraz dimoun vinn pares, asize, gagn larzan. Donk, sa se enn premie zafer, bizin atak sa problem la o sours, bann desizion ki finn pran o nivo institisionel, bann desizion ki pa koresponn a realite Rodrig, olie ankouraz Rodrig prodwir, ankouraz Rodrig asize, gagn larzan. E sa, se pa imin, se pa koresponn a dignite imin, e se pa sa ki pou fer nou avanse. Dezieman, mo ti a dir a lazenes ki petet li inportan ki nou reget nou manier viv, pran konsians ke lavi n'est pas facile, tou pa tom dan dalo, kouma nou dir. Lavi demann dezefor. Tou bann pep, tou bann dimoun ki reisi, zot finn fer zefor. Donk, se lefor, le travay dir, asidi, kontini, se sa ki donn lareisit, se sa ki donn leboner, e non lasistana, non, kouma dir, pas letan lor portab, tousa. Se nou aprann, wi, me le vre boner, li trouv dan le travay dir, dan lefor e dan trouv enn fierte dan seki nou fer pou nou avanse. E se sa ki pou amenn nou ver enn lindepandans ekonomik, retrouv enn souverennte alimanter ki pou kondir nou ver enn lindepandans politik institisionel, kot nou pran nou plas dan lenasion avek fierte pou nou reprezant nou pei Rodrig, ki enn gran pei ki kapav aport so kontribision pou lavansman dimond, fer tann so lavwa Ozetazini, o Nasion Zini, pou ki Rodrig dir, vwala, laplas de Rodrig dan Nasion Zini, extraordiner. Sa, se mo rev demin, finalman. Me sa rev la, li pas par enn travay ki bizin fer dabor. Mersi boukou, Misie Benoît Jolicoeur. Ou'nn partaz boukou e boukou pwin ki, biensir, nou kapav adopte osi dan bann konvansion ki pe fer. Mersi boukou. E si ou ena ninport ki propozision osi ou anvi fer par rapor a bann lezot sesion ki ou pou swiv, pa ezite, ou kapav revinn ver nou, ou partaz sa avek nou, pou enn plezir, parski kouma ou pe dir, pou fer Rodrig avanse, li demann zefor nou tou. Mersi boukou ankor. E ou ki enn zenn la, be, tou dan ou lame. Mersi boukou.